Ça s'appelle Insignifiante Insignifiance. Je suis dans le milieu d'un bois quelque part dans le nord, loin du trafic matinal des soirs en retard. Je sens que la nuit m'enveloppe, que le noir me rend fort. Le ciel est rempli d'étoiles, bord en bord. Une brise me parcourt la peau de port en port. L'instant rayonne fort, j'essaie d'y croire sans choix. C'est un moment d'éternité qui part encore. La vie bourgeonne tranquillement et la mort s'endort. Agglutiné autour du feu de camp, mon petit groupe se réjouit du peu de temps qu'il a à célébrer art débridé. Un moment de gloire fort mérité, où nous renaissons de nos corps décimés et nous professons nos propres vérités. Car en pleine nature, nos sorts exilés s'unissent pour plus tard exhiber toute la force de leur alliance gorgée d'idées. Nous peaufinons nos compétences dans l'art d'exister. Alors que l'univers se déploie dans le crépuscule, je réalise que mon existence semble minuscule. Dans le groupuscule qu'est l'humanité, je ne suis que poussière en réalité. Et la banalité de tout le règne humain n'est-elle pas innée? Ne sommes-nous pas imperceptibles dans cette vaste lignée? Me faire à l'idée n'est pas tâche facile. Je me sens vêtu des atours dont les lâches s'habillent. Oui, mon âme vacille, se tortille comme un ver à soie vers lequel l'austère va droit. Oui, je perds la foi à ma propre importance. Je suis là, bien portant, mais je sers à quoi? La question même fait se taire la voix de mon sale égo de ce fier à bras qui habituellement opère à froid, mais qui en ce moment n'ose pas faire la loi. Insecte qui grouille en Occident, je me percevais à l'époque si grand. Mais aujourd'hui, dans un choc strident, je réalise que la vie n'est qu'un accident. J'y songe, le regard planté vers l'intersidéral. Et même si je sais que c'est de ne pouvoir rien faire qui fait mal, cette réalisation ne rend pas ma chair plus spéciale. Nous, humains, ne sommes qu'une menue particule existentielle, incapable de s'accorder la distance qu'elle nécessiterait pour voir les choses en face. Certains prient pour que le rose remplace le néant qui s'impose sans tâche, se vaut sans classe, s'impose sans cache dans nos vies. Mais soyons francs, notre poids relatif ne fait même pas pencher l'aiguille de la balance. Nous sommes qu'un flocon qui vrille dans la balance et qui, même s'il brille en s'affalant, n'est qu'une infime partie de l'immense tout. Une miette de gris dans du blanc mou, quelque chose de petit dans ce qui semble fou, tellement son gigantisme est incommensurable. Même l'histoire de notre espèce n'a rien d'un moment durable dans le grand cours des choses. Nous ne sommes tellement rien, j'en suis à court de prose. Et en ce jour de pause, ce sont les étoiles qui me remettent à ma place. Elles me remplissent d'humilité comme mon reflet dans la glace. C'est toute ma conscience qui renaît dans la crasse et toute ma confiance qui se tait dans la masse, dans cette infinie danse qui a tout du lointain et rien de l'imminence. Nous ne sommes en fait qu'un brin d'ici qui danse dans le galactique et donc j'abdique devant l'ampleur de notre insignifiance. Puis, un son vient déchirer le silence. Un son singulier qui devient le premier d'une séquence qui sonne bien huilée, qui semble imbibée d'une profondeur mystique, une mélodie mystérieuse à l'odeur rustique. Quelques notes pleines de mélancolie, une tonne de zen dans un élan de folie, un air tellement joli, mais un peu sournois, avec lequel les tisons du feu tournoient. Il vient hanter cette nuit dont le bleu rougeoie, l'ambiance hésite entre peur ou joie, la musique lévite afin de mieux se mouvoir, puis elle s'effrite, comme un vieux pouvoir, puis elle reprend, doucement. Cette musique douce est presque inquiétante, est jouée par cette fille à l'âme sainte et franche. Elle a des mains délicates qu'elle vient étendre sur les grosses cordes de cet engin étrange. Un instrument d'une époque loin et grande, avant Jésus-Christ, avant bien des cancres. Un instrument chinois qui nous vient des temples et qui depuis des siècles croise et soif de chaleur que son timbre étanche. Et ce n'est pas le type de l'instrument qui est plusieurs fois millénaire. C'est celui-ci même dont le son précis et clair résonne dans la nuit comme dans un petit désert. Antiquité mythique ayant franchi les mers et survécu à toutes les tragédies des guerres et dont le discours sans mots a fait languir mes frères, mes sœurs, il y a 4 millénaires, qui a fait taire leurs pleurs et su défaire leur peur devant la frêle lueur d'un feu qui avait probablement l'allure exacte de celui qui brûle devant nous. Et à ce moment où les étoiles qui entourent la lune me rendent fou, une pensée me tombe dessus comme une enclume, un grand coup. Notre insignifiance est elle-même insignifiante.
Parce que si j'arrive à partager un moment avec un humain d'un passé profond, si les connexions entre notre ère et une ère longuement dépassée se font, cela permet à mes pensées angoissées de fondre et de laisser place à toute la magie de l'occurrence. En cette minute fatidique, je suis de connivence avec l'humanité antique. C'est fou quand on y pense, l'humain parvient à forger quelque chose qui lui permet de transcender les airs, quelque chose qui lui permet de rencontrer les êtres de toute époque et d'en fréquenter les rêves dans la plus enchantée des trêves lors de minutes qui sont aussi insensées que brèves. Et donc, alors que le morceau qui est joué par mon ami me berce et m'hypnotise, je me déleste des sottises qui, arrivées dans mon esprit, s'y sont presque aussitôt prises et y ont laissé des eaux grises et troubles. Et alors que j'en dégrise, je trouve qu'il est peut-être irréfléchi de penser à notre importance relative. Parce qu'au fond, l'important quand on a une vie, c'est de prendre le temps de la vivre.